Ngena mama uGqoyi, ngena ntombi endala, lo ngumzi wakho apho wawubhambathise khona, wathi nakohlulwa kukufa kunye nomyeni wakho uMadiba omde nabo mama bebandla labavuseleli bekufaka kwindlu yakho apho uzawuphumela khona. Sikwamkelela kuthi. Hamba ikhaya. Wavakala izwi lisithi biza mna ngemini yembandezelo, ndikuhlangule wena undizukise. Nanga amaxhekwazana ubukade uhlala nawo, usebenza kunye nawo kweli khaya, namhlanje athi azokhapha wena, ezothi bhayibhayi kuwe ntombi endala. Ugqatso ulifezile, umzamo omhle wenzile.